الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. حمده لي إكوانت كيرتي وانت الله سبحانه وتعالى إكلانك فيها حقوة جنالكم ببي إله كنوه إكلانك ألمن إمّ أهرمن إنسانو ماشين وفدوا هرمنجي أجلو كندلو بيلا أديكي إمها مخلوق عندك أجلو كندلو بيلا أولون من مديري ولا كائنات أجلو كندلو بيلا إنما إكلانجي إيمان واميهم إكلانجي شريككم إكلانجي أمور فلتا مغرادا لبوتي مسلم أخونا أختو مي هندو كولا كي ألغون منجي نفسك مخاطبك ألغون منجي نفسك هندانك الذين مهم وقته ورق جنان إنسانا بينهم وهندوما أي ألغون من دنيا لواف واني دائمك ولنونك الله تبارك وتعالى ألغون منجي أجلك كندا لواف واكا وريها إتشن هدوا وريها إتشج منور كربا وريها كم كندا ألوا تدبير كربا إكلانجي هنجوا أي الخالق المدبر المتصرف المقدر إمان الله سبحانه وتعالى وريها كم بلوا وديجن السوا وديجن نوا فرديجن جليجن داميهم فرديجن داني الله سبحانه وتعالى علمه إكلانجي غافل وديجن نوه أدي هداية تدمغلي بفاواميهم إغتو غايتي بني إكلانجي فضل وانت وركما إكلانجي أوغا وانت كما لبويتي أخونا أختم غافل كان انتهايا نالغن منجي تيرا فيريو فاوي منكرات انتهايا غينا ومنده باوة تغي أنيا وركان එකකු ෆරාතුන් අනිකක වරක් ගිනන් වමුන්දේ ලොබෙති මි ඉස්ලාමී වතන්ග කුෆ්රා ශිර්ක් ජාහිලියතුගේ ගෝන්තක අමලුත වෙස් හිඟමුන්දාකන් අවගොන් මෙන්න ෆෙනේ ඉවේ අවගොන්ඩ කිව්වෙස් හාලෙග්ග මිවාහක දක්කන් එම්මේ කෂීගෙන් වා මීහකේ නොම් මිබුනි අදි مفاد موضوع هوش حالا دينوما إم دانا ميها وسنو إنمويس أميلا نفسشا تي لبويتي أخونا أختنا نسيه اللوب كراميهن ما إن الله کے ذكرون إباي کے هيتك مرمولي كما سكينة لبي ميهن أدي كلام حضرت رجوع ومجي أميد كراميهن إلهي ذكرون أقول من غافل هيتك هيلون تري كمل لبيت ويا أميدوغا ألغندو ميريغ مي واهك كول مي هندان كول دني لويتي أخونا أختم هندما كربا كل من عليها فان الله سبحانه وتعالى مي بسفر كل من عليها فان مي بمتي غوا هوري هاي چكي فناوان چسه هلاك وگندان چسه ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام الله تبارك وتعالى في وإله ذات فيها إهن هوريها إتشكن إكلانج واني فنا ليوبا فإكلانج إرادة كربي هوريها إتشن هلاك كربان إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد دنيا حياتك كبات أقول من اللي بفهم حياتك كل ورا مجال السكرات
zeenate fakhre ekak wanikawge macca bodave gadave ekak wanikaka kehidi landudi hadamundatane duniyage hayataki kehide samanu takekkamuga Allah subhanahu wa ta'ala algun minna handan ko devani den kochitto ege fahun annan oti ajal insanage ajal enage feshen oti anen hayai akhira alun diru loweti akhunna ukhtum mi handuma Allah tabaraka wa ta'ala algun minna kirti Qur'an ga warabbudak ko devaf وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا إفس نفس نوي نفسك أجل من الله ليوافا نوا إواني كندالو باف إواني ليوواف أجل نجهنيس إفس ميهكو مرن نوانه نتيجة ندانه أديكي كم أمتك من الله وانا أجل كندالو باف لكل أمة أجل komme ummate ehem wima algon menge kurige etan ummettake as for gosfi duniyage tarikh hayran kurwaniwi bodeti hadarattaka ummettaka jama'attaka qawmuta timanna menna wore gadai kaakuhe bune gonjahali mihunta timanne ki kalemen haddawa genguluwa ilahu kama bune da'wa kuri mihunge hadarattaka ummetta Namois man Allahu Kandalu Bafwa Ajalu as Jehumun Eba Mihun Fanawe Netigem Vani Gosfa Ei Algon Menge Halakivis Ei me Kavis Wana Garnuga Science Technology ga Emme Macha Kuriara Kiburu Kama Boda Kamugawa Gaumutauge Halakivis Ei Re Dualu Muminuna Muslimunang Iman Kamuge Sababung Ania Veriomung Anna Mihun Gives Halakavani ei miyadu algon menge terega ekka kwaneka gan aniya veriwa komme mihe geves halakavani Allah ge hadratan imbri diun enage ajalu jehun wama nuakhiruhu illa li ajalin ma'dud timan Allah evves mihen evves nafsen evves qawmen evves hadarat evves jamaate ituru mahlut devva mi duniyega itura fursat nu devva me kandalifawa muddata kattaka menu vi أجل أنانه لبيت أخونا أختم هي لما هنجا وما نؤخره إلا لأجل معدود من الله وني ليوواف كندا ليوواف إيوا قلت ألقون من انتظار وغواني مرو أجل أي يبس حالك هيونو بقى وكي كرا يتشنو لبيت أخونا أختم من الله جي صالح تقوى ورين رسول النبي أجل همويما الله جهزرت وداعيني أدي جبار نبان ولفا ميهم بس هم يا أجل جهنيما إكلانغ حضرت الدان جهني أقول من إمن جماعة هوري إكلانغ حضرت آدم عليه السلام إن هاسهر دنيا غولوي يفهوغا أجل جهني وداعيني من الله رسول نوح عليه السلام إنها سهر همانو فانسا سهر نوستيك فانساس هيدا كوريوي يفهوغا كلام حضرة وداعيني سيدنا موسى عليه السلام ستيك فيه آخر دنيا غولوا فوداعيني أدي جبار نبان ولفا كلامك كما دعوا كوري فرعون نوديها وركان آخر نوتي أبورة تانكولين يتورى الدنيا غولفا غرق وجن هلاك وجن ديي أقول من قل أبويت نبي محمد صلى الله عليه وسلم فاسدول استين أهارو هيدا كربافا دنيا دو كربي لبويت أخونا أختون هم بالله تبارك وتعالى إكلان ربوبية أولوهية إله كل دم أنت كما مدو شك كرا غافل وفاني دافة منه هيلا ميهن أدي إكلان دينا غنجها لا ميهن كبر وربودا ميهن من مروج واها كان تحدي كربا فوي غنجسا لبا فوي الله وهي كربا وني قل فادرؤوا عن انفسكم الموت ان كنتم صادقين تبامي هونغي تباطل دعواغ تبامي نكي تدويرين كمغا وانما تبامي هونغي نفستكم مارو دوركو بلاش
මරුණුවේ උල බලාෂ මරුන් සලාම වේ බලාෂේ එහෙන් නමොස් එකම එහෙන් නුවානේ මං අල්ලාහ් මරු ලව්වාෆවා අජලු කඳ අලුවාෆවා වරම් මතිවෙරි හික්මත වේ මිය දොල්ගොන් මෙන්න මුහිම් ඔය හික්ම හඳන් කුරු تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير එකලංගේ අප්පුළුගා කායිනාතුගේ වෙරිකම බාරුවගෙන් වා ෆරයි බරකාත් තෙරිවේ මතිවෙරි වොඩිගෙන් වේ ඊ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා وهو على كل شيء قدير එකලංගේ උරිහා කමක කුලදුම් වන්තයිලා الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا එකලංගේ දිරුමා මරු ලව්වාෆවනි තිය බෑමිහුන් ඉම්තිහානු කරෙව් මට්ටක තියාගේ තෙරෙන් එම්මේ හේව අමලු කුරණි කාකුතෝ කොම්බයිතෝ බෙල්ලෙ උමට්ටක ලොබයිති අඛුන්නා උඛතුම් මී මියදු අල්ගොන්මෙන්ගේ නෆ්සන් හදාන් කොද්දෙන් ජෙහෙ මුහිම් නුක්තායක අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා එවස් මීහකු එවස් බයකු දුනියේග නියමතුග ලහට්ටවානම එවස් හාරෙගයි කලංගේ එමීහුන්ගේ අමලුත බල්ලවා වඩිගේ නොවාති කිනුන් එකලංගේ සිරුවගෙන් වාති කිනුන් අදිකියේ එබෑමීහුන් නට්ටක කඳ අලුවා ෆයින් අජල් එබෑමීහුන් නට්ටක මි දුනියේගේ ඉලාහු මින්වර් කුරවා ෆවා රිස්ක් එබෑමීහුන් නට්ටක එකලංගේ මි දුනියේගේ කඳ අලුවා ෆවා වගුත්තක حالت හම කුරන්නෙන් එබෑමීහුන් ලව්වා ෆවනි وهو الذي يتوفاكم بالليل එකලංගේ කොම්මෙරේකු කලේමෙන් නින්දවා නිදින් මරු හඳන් කොද්දෙව්වා ෆරයි ඉවස් මරයි උඛ්තුල් මවුත් මරුගේ කුඩ මරෙන් අලගොන් මෙන්න දක්කවා ඉලා වයඅලම මා ජරහ්තුම් බින්නහාර් අදික් යබෑමීහුන් හේලාගෙන් දෙන්නුකුම දුනියේග කුරා හුරිහා කමෙන් එකලංගේ දෙනෝඩි ගන්නවා ෆරයි ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى දෙන් එකලංගේ තියබෑමීහුන් ෆොනුව්වේ ලව්වේ කණ්ඩලිෆාවා මුද්දතේ අජල වගුතෙන් අමකුරු මට්ටක ثم إليه مرجعكم දෙන් තියබෑමීහුන් එඹරි දාහුෂේ කලංග හදරතෂේ ثم ينبئكم بما كنتم تعملون أي نكتاك ثم إليه مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون තියබෑමිහුන් අජලු ජහුනීම තියබෑමිහුන් දානි කලංග හදරතෂේ අදී කලංග බුණ දෙවවානේ කලංග හඳුම කොත් දෙවවානේ කලංග ගුණ දෙවවානේ කලංග හිසාබ් දෙවවානේ තිබෑමිහුන් කුල කන්තත්ත ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් අජලු ජහුනීම නිමුනීත් වරක් ගිනමිහුන් බුණේන මරුයිම නිමුනි මරුවන් දෙන්නෙන් වාන නෝ මරුයිම නිමුනි කිනෝ මරුයිම ෆෙෂුනි ලොබයිති අඛුන්නා උඛතුම් එයි අල්ගොන් මෙන්ගේ නෆ්සු වරබ්බඩන් හදාන්න තිෆාවා කමෙ අල්ගොන් මෙන් මරුයිම නිමුනි කිනෝ මරුයිම ෆෙෂුනි එයි අල්ගොන් මෙන්ගේ ෆෙෂුන් මී මුමිනුන්ගේ අකීදා මී මුස්ලිමුන්ගේ අකීදා යකි මී අල්ගොන් මෙන්ගේ ඊමාන් වාගොයි මී හයාතුගේ කුරු දම්ෆලි හම කුරුම ෆහුගා දෙන් අල්ගොන් මෙන්ගේ කලංග හදරත දාංචි හේනි අදී කලංග හදරතුග හිසාබ් බෙලෙවේනි අල්ගොන් මෙන්ගේ ඊමාන් කම අමලු කලංග කිරුවා මිනුවා ෆය ජසා දෙවාන විස්නා ෆික්රු කුරවා ලබෝති අඛුන්නා උඛතුම් අමිල්ල නෆ්සන් හඳන් කොද්දෙමා හිඟා මි හිඳු කොළුග අජලු ජහමුන් අල්ලාහ් හදරත දියුමුන් දෙන් වානේ ගොයි අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා හඳුම කොද්දෙවනි කලංග වහී කුර්බානි අවලම් යතෆක්කරු أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى إباميهم ويشنا فكر نكرني هي إباميهم نفس تكامل دعائميهم ويشنني هي الله سبحانه وتعالى ودتكامي بين هدوا فاوني حق غتوغاي එකලංග බාතිල ගොතෙක්ගේ නූනේ මිතන් හද්දවා ෆවනි وأجل مسمى دي متنا أجل كندا ألوا في وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم كافرون وإن كثيرا من الناس ورجنا إنسان هن موس بلقاء ربهم لكافرون أميهم وني الله سبحانه وتعالى أميهم ربا بدل القرآن كما مدوغا
ಕಾಫಿರು ಎಫೆ ಇಂಕಾರು ಕೊಫೆ ಹಂದುಮನೆತಿಫೆ ಎಮೀಹುಂ ಎ ವಗುತಾ ಮೆದುಗ ಫಿಕ್ರು ಕೊಶೆ ನಹದೆ ಬಿರೆನ್ನು ಗಣಿ ಲೊಬೈತಿ ಅಖುನ್ ನಾಖ್ತುಂ ಬಲ್ಲವ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಲೊಬೈತಿ ಹಬೀಬ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗ ಸಾ ಬೇಕಲ್ನ ಮಿ ಉಮ್ಮತ ಮಿ ಅಜಲುಗೆ ವಾಹಕ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಹೇದ ಕುರಾ ಮಿ ವಗುತುಕೊಳುಗೆ ವಾಹಕ ಎಕಲಂಗ ಹದರತ ದಾಂಜಿಹೆ ಮಿ ವಾಹಕ ಸಿಫಕ ದೆವ್ವಾ ಫವಾಗೆ ಹದೀಸ್ ಕುರವಾಹನಿ ಇನ್ನ ಅಹದಕುಂ ಯಜ್ಮഉ ಖಲ್ಕುಹು ಫಿ ಬತ್ನಿ ಉಮ್ಮಿಹಿ 40 ಯೌಮ තිබාගේ خلق තිබාගේ උපෙදුන් තිබාගේ මෑමිහාගේ රහිමුග 40 දවස් තෙරේගේ උපෙදෙනි ثم يكون علقة مثل ذلك دين هم يفد 40 දවස් තෙරේග علقائك بدلوه ثم يكون مضغة مثل ذلك دين هم اي مدتوග එහා මුද්දතුග 40 දවස් තෙරේග මුද්غائك بدلوه ستيك ويدوس همواير الله سبحانه وتعالى ثم يبعث الله ملكا ملائكتك فنوم اي رحمك ايوا انسانا يا مدوغا اكلانگ اعلان كروا خاصه كنت تكن اعلان كرب متك ايوغتوگ اكلانگ امر كروا هتر كمن نوٹ كروا ليوما ايگه ترين اك كمن اي بكتب اجله ايناگه اجل ايناگه عمر ليوم එකන් ඔති ෆයිනල් වෙන්නේමි ෆසික්ක ජී ෆලොබෙති අඛුන්නා උඛ්තු දෙන් එහෙම් වීම කොබාතෝ පොයින්ට් එකේ එහෙම් වීම කොබාතෝ අල්ගොන් මෙන්න මුහිම්මු කමකි අජලු වනි වරක් ගාතුගා කන් අල්ගොන් මෙන් හදාන් කර අල්ගොන් මෙන් අජලු වනි වරක් ගාතුගා කන් එවනි තිබායා කෑරීග කන් ඒ දුර්ගාවා එච්ච නූන් කන් එෆහු ආඛිරත් දුව ආඛිරතුගේ දතුරු අල්ගොන් මෙන් ෆෂන් ජේනක ඒ වර දිගු දතුරේ දතුර ෆුරිහම තයාරු නොවෙවිච්ච මීහක ඒ දතුරුගේ කොත්ත زاد නොහොදිච්ච මීහකෝ වරන් හිතාම කුරාන එන වර දෙරවාන එකම මෑන් අල්ලාහ් දෙවවා ෆවා වගුත් කොලකි මි හයාත් මිදුවස් කොල අල්ගොන් මෙන්ගේ මීහක ජුවාන් උමරුගා 20කන් අහරු 30කන් අහරු මුලි උමරුගා 40කන් අහරු ಕುಡಕುಜ್ಜೆಗೆ ಉಮೂರುಂ ಫಣರಹರು ಕಂಡಾಲೀಮ ತೆ ಕೋಚಿತ್ತೋ ತಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅತುಗ ಅದಿವೆಸ್ ಎಬೆತ್ತೋ ಗಾಫಿಲ್ ಫಾತಿಬೇನ ವಗುತು ಅದಿವೆಸ್ ಎಬೆತ್ತೋ ವಿಷ್ಣಾನುದಾ ತಿಬೆಂ ಫುರ್ಸತ್ ಅದಿವೆಸ್ ಎಬೆತ್ತೋ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಫೊಯ್ ಕಿಯವಾನುದಾ ದಿರಾಸಾ ಕನ್ನುದಾ ವಾದು ನಸೆಹಂ ಅಡುವಹಾನುದಾ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸಂ ಹದಾಂ ಕೊನ್ನುದಿ ಮಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಕಾರೋಬಾರೋಗ ದುನಿಯೆಗೆ ಮುದಾವೆರಿಕಮುಗ ದುನಿಯೆಗೆ ದಳತವುಗ ಮೀಹಾ ಗರಗುವೆಗಿಂ ಏಗ ಬಂಗುರೂಟುವೆ ದಿಯುಮುಗೆ ಫುರ್ಸತ್ ಎಬೆತ್ತೋ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಲುಬೈತ ಅಖುನ ವಕ್ತು ನೆ ವಗುತೆ حقيقة قوسنف وقته أقول من الله تبارك وتعالى كلام فلو كيوانا ما أقول من نفسه هدام وانه هم في ماذا بيت أخونا أختم ويشنا وامبي كون كم كت مروه دانتي نوم باي ميهم مروه دانتي مرب بيرون لولا نديناده باي ميهم كم كم فاير مروه دانتي هاس وجن depression نغوسكين غولي ಹೌಗನ್ ಮಿತಾಗ ಹಂ ವರಕ್ ಬೊಡಂ ಹಂದಾಂ ಕೊಲ್ಲ ದೆಂ ಬೇನುಂ ವೆ ಮರಕಿ ಇನ್ಸಾನ ರುಹೆ ಇಚ್ಚೆನುಂ ಹೆ ನಮೋಸ್ ಐ ಹತ್ಮನ್ ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ಯಗೀನುಂ ಕಶವರುಂ ಇನ್ಸಾನೆ ಗಣ್ಣಾನೆಚ್ಚೆ ಏಗಿನ್ ಸಲಾಮ ವೆ ವಿಸ್ಮಿ ಹಕುನೆ ಎ ತಕ್ಲೀಫ್ ಎ ಹಿಂಗಮನು ಜಿಹೆ ಕಂತ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ ಬದ್ದಲುವಾನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಬಿರುಗಣ್ಣಂ ವಿಕೆ ಮರುವ ದಾನತಿ ಕಿನು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಬಿರುಗಣ್ಣಂ ಜಿಹೆನಿ ಮರು ಮಫಹುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಹದರತ ದಾಯರು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ದಕ್ಕಾನಿ ಕೋಚೆಕ್ಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ ನೇಂಗೇತಿ أقول من جهلهم وامبي كلام حضرتك هوتن جه وقوتو أقول من كلام حقه أدا كفاويتو ألتكون حقه أدا كريفاويتو أقول من ما تميه كواس دعوة كفانتي أقول من كم بدو وامبي الله حضرتك دويتي أخونا أختم كم بدو وامبي تما أدا كرن جه فرض فس نماذج مدوغا تما أدا كرن جه مدلوج حقه زكاة مدوغا تما أدا كورنجه ممبر فانجه حقه إيا مدوغا أم بدارينجه حقه فريميها جه حقه رأيتونجه حقه إيا مدوغا كمبرو وامي تبا هم إنسان كعنيا كوري فاويتو إهم إنسان جه حقه نقولا غني فاويتو ميه جه جانا مالا أبورا أنيا كوري فاويتو مي دنيا متيجا إنسان كوني كمتي كوري فاويتو الله حضرتهم سلام بي ದಿನವಂ ಬೇನುಂ ವಾ ಮೀಹಕು ವಜ್ಜಿಯ එකම මියදු බිරු කන්නම් වී මරුවේ දානෙන්ති කිනෝ මරුම ෆෝග දෙම් වාන් එක් ගොත අමෙදුග අල්ගොන් මෙන්ගේ දතුරු ෆෙෂේ බර්සඛ් ග ආලම් ග
برزخ عالم ga tibaye kurave tin suala me dugal men kamboduwam man rabbuk tibaga rabba me duga sual weven ma dinuk tibaga dina me duga sual weven wa man nabiyyuk nabiyya me duga sual weven algon men rabba me duga iman ve qabul ko amal kuri kihine to sual weven mi ma dinu ga hukum fulutaka shariata me duga algon men muamala kuri gota me du sual weven nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hurmata me duga algon men sual weven ekale ge fanu ge toata me duga sual weven ekale ge fanu ge sunnata me duga sual weven Allah ga hadratu ga huttinje he waguta me duga algon men kamboduwami marwedane tikinu al imam ibn al jawzi rahimahullah ummatu ge warabbodu murshide mudarrise islami warabbodu imamen ilmu eri vidalu fawa war riti nasehefle vidalu ani inzar kurabani qad khudhila kathirun قد كثر خلق كثير عند الموت ورجنا مخلوق ورجنا إنسان مروج وقتوجا فاكسالا فوي باميهم حق مجون الكباب فوي فمنهم من أتاه الخذلان في أول مرضه بام ميهم جاتا ميهم بدو نصيب كان آسيه ميهم فرتم باليو ما إكوجا ما نيكي مرو بالي فرتم كولوجا فلم يستدرك قبيحا مضى حياتك دو فاوا كري فاوا غوس كنت تنغلون رنغلو كلا نوتا التوبة وان فرصة في سميه نكن لبني وربما أضاف إليه جورا في وصية أديكي إما فهو قتوغا كري وصية غاوس أنيا وركما يميهم اختيار كري ومنهم من فاجأه الخذلان في ساعة اشتداد الأمر بهم ميهن مروج السكرات وقتوغا اميهم فاكسالا حكمكم الكباء فاوي فمنهم من كفر بهم ميهم كافر ومرتد فاوي وقتوغا ومنهم من اعترض وتسخط بهم ميهم وقتوغا الله سبحانه وتعالى قضاء قدر مدوغا اعتراضكو اكلانغ نيمو ما مدوغا نروح فاوي نعوذ بالله من الخذلان مروج وقتوغا فاكسال ما فردمون الله ركاتر كرفاشي وهذا معنى سوء الخاتمة بدال ونمية نبا مرق مثالك يجمانك وهو أن يغلب على القلب عند الموت الشك أو الجحود إنسان مرو حاضر واغديغا مرق تكليف مرق فينوغا وغتوغا إناغ هيتا شك وسواس ودي إنا إيمان كمن إنكاركم إيغن كسال فانتي فتقبض النفس على تلك الحالة وغتوغا إناغ نفسه إنك فرانا ملك الموت جندوا فانتي أي بيروير كماكي نوتا إما كودا منو إن الله سبحانه وتعالى نيافلا نوره دانتي سبحان الله مي ورقنا إنساننا إميهونج نيموموغا أجلوغا كم مدوري فواغو إكموغا vidalwe إكمان إنذار كرباني نعوذ بالله من الخذلان من الله إكسالم ألغون من سلام كرباشي آمين mi ummatuge ma salafu salihu mi ummatuge iswediya hew namunain mi ummatuge emme mativeri sayyidun sadatun khulafa ar-rashidun ma mativeri sahabin tabi bekalun ebekalun algun men dekki namunai minware mifada fursati gawaram muhimmu algun men handan kolla algun mitanan huttumuge kurin ema solihunge wahagata किया बला हुट्टा नुदेवी आलगोनुगे दरुस दिगुवे दानती कंबोडुवी एम्वे एगन 10% आलगोनु मितागा ती अखुन्ना अख्तुन्ना हिस्सा कोल्लंग अस्तुको वरबोडु बे डिलीट कोल्ला फमियाई मैं मतिवेरी सोलिहुं गे कंबोडु मा मेदुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला कीरत कुरानुगा ए मंजर सिफा कुरबा बस फुले वही कुरबा फेलुवेती अखुन्ना अख्तुन हाजिर वे कानुला अडवसवा من الله وحي قرباني والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة إباميهن نكي إباميهن الله ديفي تكتي هيوغت غبينونكو الله غموغا هيدا كوري ميهن eai ku gemihunge hitta birun
fikkandaagen gosfaawe ei emihun Allahge hadratan iburi daan jehenetiye ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun mi baamihunne mi heukankamuga kuriyara daamihunnaki adi ebaamihunne yi heukankamuga isve daamihunnaki ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha mi ayatuge maane meduga suwalu fedi wadagen dannawni Allahge rasula kivvegento ehem waammi heukamuga kuriyaragen die mam mihun Allahge mauga hedako ekalange amur fultaka kiyamamwe wadagatuma fahuga se kalang hadrat dan jeheti birum fikkandagen dan jehni kivvegento e emihunge faafatoge ginakama bodukamunto e hadisul kurevi nunike ya Aisha emihun naki namada zakata rodaya sadaqatun emihunge heukamuge faf furifawa mihunne eyay ku gaves emihun birugannaniye Allah faharigga qabulunu kurabba faanative eyye haqiqi mu'minun naki al-imam al-hasan al-basri rahimahullah mi maanaga war reeti basfula vidalo fa wani innal mu'mina jama'a ihsanan wa shafaqa wa innal munafiq jama'a isa'atan jama'a isa'atan wa amna mu'minuna munafiquna hori tafatu mi ayatu Allah subhanahu wa ta'ala angawani midalwani mu'minun heukantattaka ekuga biru etikan emihunge hittaguga hunnane heo amalu koffa emihun biru gannane eka munafiqu heo amale rangala nukura taga emihun tibeni folifa ufalun emihun tibeni hamajehi fa emihun tibeni cool ko emihun hiwa kala Allah ga hadratuga emihun warabbodu eccelli bene emihun Allah ga hadrata dan jehene tive emihun ge amal toge madukama ege unikaman emihun jehilume nuwane emihun kambode nuwane ei munafiqunna mu'minun ge warabbodu tafate amilla nafsa sual kullu muhim wagutu kala daboyti akhunna ukhtu ehme buneveni inna qulubul abrari muallaqatun bil khawatim solihun taqwa verin haqiqi mu'minun ge hi eluifa unnani emihunge amal tawge nime kolay ege maane ki emihunne vetuwede ramadan mahunga waran hewalukam kurevi waran hewkantak kurevi waragina itikaf kurevi namaduko khatimutak kurevi sadaga kurewuni tive e ufaluge fakhruga den emihun baki dostoga farwa kuda koshen nulane ege maane ki emihun vetuwede taga kuri amaluge macca fakhru verifa annan we bayka farwa kuda nukurane adikiye e abrarun e solihun e taqwa verin emihunge hin abadu seluifa onnani emihunge amaluge nime kolay mani ke emihun kambodu visna fikuru kurane emihunge nimun asdana wagutakame de e wagutuga emihun tibeni kon halatek gato fardu fasna ma rakkat erivegento zakat digento sadaqa koggento emihunge boluga elifa wa haqquta ada koggento tauba vegento emihun kureve munda faafatakun tauba vegento ei emihun kamboduwa kamaki ehni me nabi alayhi salatu wassalam hadith kurabwa fani innamal a'malu bil khawatim alaga amalu tawga itubar kureve nige nime kolashe feshe kolaka nune eni kitan insanu feshe kolga mu'mine nime kolga kafire kitan insanu feshe kolga heo amalu kuri mi he kamu nime kolga nuba amalu kurimihe kitan insanunge gata maru hadiru fawani emihunna ibs fikre khiyal nati kulliyaka iman nabi alayhi salatu wassalam indar kurabba fawakame mautul fujaa kulli maru e maraki kulli maraki fahu zamanuga ginawane chekkama ekam yedu algon min dekemu midani ehem wima lobeti akhunna ukhtun mara meduga intizar nukuram wiye komme sirakunne annane adinenge annane irege hemma adinete kariga timannage mare ego tahinu kuram wi ajalu warak gatu gawakan gabuluko abadu Allah subhanahu wa ta'ala hadrat at-tauba wa istighfar ko wajib tan ada ko he amalu gati benjehni ballawa mi ummatu ge sayyidun sadatun ge halat ma nabi alayhi salatu wassalam ge imme lobueti sahabi mi ummatu ge emme man insana kalege faana fawga Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu e kalege faana Allah tabarak wa taala birueti wada gannawa minwara behe wahakata solihun ilmu warin bawaru gennawa fawe e kalege faana suwal wewuni
එකලේගේ ෆානු කීර්ති කුරවම් ෆෙට්ටි එකලේගේ ෆානු කීර්ති කුරවාති සුවාල් වෙවුනි කලේගේ ෆානු කුංකමකා තෝයේති කීර්ති කුරවණි කලේගේ ෆානුගේ ෆාෆතවගේ ගිනකමු තෝහේ කලේගේ ෆාන කි මෑන් අල්ලාහ් මිහා මෑ දරජ දෙවවා ෆෝවා බේකලෙක කලේගේ ෆානු කුංකමකා තෝයි කම්බඩුවේ වඩා ගන්නවනි විදාළුවනි ඉන්නල්ලාහ තආලා قبض إن الله تبارك وتعالى قبض خلقه قبضتين الله تبارك تمنى قدك واستمنى فافتوجه جنكما كنونه ميروني كيه إنما استمنى نيمون هريقتين نينجتيه سبحان الله بل لو نيمو ما مدو بيفرن كم بدو وداعنا نوا ميمبر إهني فافتك التوبة بما من الله فسوا إنما التوبة كحالة قتو مرو أيه كم بدو أوقتك විදාළුවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි ජන්නතු ගහලුවරින්න ජහන්නම ගහලුවරින් ඉන්සානුන්ගේ තෙරෙන් දෙබයි බස්සවා ෆද क़බ්දා හිප්පවාෆේ තිමන්නේ කන්නේගේ තිමන්නවනි තනුන් කොන් क़බ්දාග කොන් ගුරුපෙග්ග කම එහෙම් වෙගෙන තිමන්න මිරෝනි සුෆියානු තෞරි රහිමහුල්ලාහ් වරම් මෑ මතිවරි ඉල්මු වරි වර තක්වා වරි සෝලිහු බේෆුලේ එකලේගේ ෆානු කීර්ති කුරවම් ෆෙට්ටෙවි එකලේගේ ෆානුගේ බලි බොඩුවාම් ෆෙෂුමුන් කීර්ති කුරවම් ෆෙෂීම මීහකෝ ඇස් මීහුන් කෑරීග තිබි බේෆුලුන් දන්නවනි කලේගේ ෆානු කීර්තිනු කුරවවාශ කලේගේ ෆානකි සෝලිහු අමලු ගින බේෆුලකි මෑන් අල්ලාහුගේ ඕගාවන්තකම එකලෑන්ගේ රහමෙ කලේගේ ෆානුගේ කුෆ්ෆා ෆේවුර මා බොඩුවගෙන් වේ එකලෑන්ගේ රහමතන් උම්මීදු කුරවවාශ විදාළුවි අඛාෆු අන් උස්ලබල් ඊමානු ඉන්දල් මෞත් තිමන්න මිරෝනි කියේ තිමන්නේ කුරිෆා හොරි ෆාෆේ කන්නෝනේ තිමන්න මිරෝනි මරුගේ වගුතුගා තිමන්නගේ ඊමාන්ක හිඟා දානති මරුගේ සකරාතුගා තිමන්නගේ නිමුන් ඊමාන්කමුන් බේරුගා නොත ඊමාන්කම ඛිලාෆ වෙදානිති එකමයි තිමන්න බිරු ගන්නනි නුබා අජලෙන් අතුවදානති එබේ කලුම් බිරු ඇති වඩාගෙනවි ෆාෆේ වුරේ නුරක්කලි ලොබයිති අඛුන්නා උඛතුම් ෆාෆේ වුරේ නුරක්කලි ඉන්සානාගේ නිමුන් නුබාකුන් ආස්තානති ඉන්සානාගේ නිමුන් ඊමාන්කම ඛිලාෆන් ආස්තානති තෞහීදුම් බේරු වෙදානති එහෙන්නමොස් ඒ හුරියා කමිග්ගා අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා මොළද දෙනෝඩිගෙන් වණි ඉන්සානාගේ ඊමාන්කම අමලු එනගේ ඉඛලාස් තරිකම තිදුවරිකම දොගුවරිකම් එබොයි එහෙම්වේ ඊමාන්කම ඉඛලාස් තරිකම කුග හේ අමලු කුරා මීහකු මෑන් අල්ලාහ් ගෙල්ලෙනි නුකුරවවාන එකමකු දෙක්කුන් තරිකම එහෙම් මීහුන්ගේ මච්චෝ එහෙම් මීහුන්ගේ කුරිමතිගා තිමාගේ මූණු රීති කොග්ගෙන් ඔළුමා දෙෆු දෙගොයි කොග්ගෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා එකලංගේ බිරුවතිකම නැති දුනියේගා හේවකන්දත්ත කුරණී දෙක්කුන් තරිකම නුවත මීහුන්ගේ කුරිමතිගා වරබ් බොඩ දීන ලෝබි කුරා මීහෙගේ ගොතුගා දෙක්කිගෙන් ඔලනි එහෙන්නම එතරේගා එකලංගේ ක බිරෙන්නේ එකලංගේ දීනකන් ඉහ්තිරාමෙන්නේ එෆද මීහෙගේ නිමුමෙන් හේව ගොතුගා අවමකි වානකමෙන්නු එනි අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා ඊමාන්කමති මරුගන්නවනි ඉඛලාස් තරින් මරුමතිගා එබයිගේ ඊමාන්කන් ගෙන්දවනි එබයිගේ හිත එකලංගේ දෙනෝඩි ගන්නවා හිතගුගා බලිමඩුකම් වා මීහුන් එහිතෝගා නිෆාගුගේ මකරු වෙරිකම් වා මීහුන් මිගොතන් ඉල්මු වෙරින් අලගොන් බෙන්න නසීහ දෙබ්වාෆේ එහෙම අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා ය බද්දලුවා වගුතා මෙදුගා අලගොන් මෙන් කම්බඩුවා ජේ බිරුගන්නන් ජේ මියුමතුගේ මෑ සෝලිහුන් අබූ බකර් රදියල්ලාහු අන්හු අදී උමර් බින් ඛත්තාබ් රදියල්ලාහු අන්හු උස්මානුල් ගනී රදියල්ලාහු අන්හු එබේ කලුම් වරබ් බොඩක් කම්බඩුවේ කීර්ති කුරෙවි එබේ කලුම් කීර්ති කුරවවා බිරුවති වඩාගෙන් දුනියේගේ حالتا මෙදුක ආඛිරමතින් හදාම් වෙගෙන් නිමුන් හදාම් වෙගෙන් අල්ලාහ්ගේ හදරතුගේ හුට්ටෙන් ජේ වගුතු හදාම් වෙගෙන් අබූ බකර්ගේ ෆානන් එදු ෆෙනි වඩා ගන්නවනි එකලේගේ ෆානු හිංගවා වඩා ගන්නවනිකෝ ගහකන් ඇස් ඉෂින් ජස්සාලි රීති දුුන්නේ වගුතුන් හුට්ටි වඩාගෙන් එකමුම් එකලේගේ ෆාන ලිබෝඩාගෙන් ඉබුර බල්ලවාල් ගොන් මෙන්න හාද තෆාත් වගුතුන් හුට්ටි වඩාගෙන් විදාළුවනි ඒ දුුන්ඥා කලේ හාද නසීබු ගදේ තිමන්නේ කි තිබාකමු ගවීනම කිහා රංගලු හේ එයි තිබා තිහෙන් උදුහි ගස්ගහ ජස්සා බේනුන් එච්ච කෑ බොයේ ගෝවාලා උලෙෆ මරුවෙගෙන් දානි මෑන් අල්ලාහ් තිබා එක හිසාබු කිතාබේ නුජස්සවානේ තිබාගේ හිසාබු කිතාබු නුබල්ලවානේ එකමු තිමම්මේ
timammen harumen mitanuga komme gotakan ulefaves ekalanga hadurata diyama hisabu kitab ballawan subhanallah umar ibn khattab radiyallahu anhu ekaleega faanu shahidu wadagennevi avahar fulu wagutu kariviru ekaleega faanu alaskam fuluga ekaleega faanuga hashkol leew hore mundani ekaleega faanu tawrif kuru mattaka abdullah ibn abbas radiyallahu anhu wadagen vidalwani kaleega faanu ufaverikamge khabar hutte ee haqiqate haggu khabare kaleega faanu nabiyage appula islam e wadagati men allah kaleega faanuge appula fataha devvi men allah kaleega faanuge appulu mima deen nasr devviye e fahuga allah a rasulage russewun kaleega faana haqqogen ve rasulullah sallallahu alaihi wasallam duniya du korave kaleega faanu deke ruhi wadagen hunnawai muslimun kaleega faanu deke lobiwe amirul mu'minin ne vidalwi kalemen timan kaleega faanu mi wagutu go faver khabar deni heje timanna allah ga hadurta dairuga ummide nukurame timanne ma bawaru ichen dimene kama gange kam timanne fudeye timannen evves sawaben nulibunas timannen azabuge evves minware nuwanya timannage maccan evves kame nuwanya timannage macca dawwa qur'an miha ku netijiya timannen okay subhanallah efahuga vidalwani kaleeg faanuge darikalun abdullah vidalwani tibayen halakutte subhanallah tibayen halakutte timannage bo tibage ungun nagafa bimmati ga bawwar la ilaha illallah abdullah radiyallahu anhu kaleeg faanuge bappa fuluge istari fulu kaleeg faanuge ungu fuluge bawwa kin innevi vidalwani timannage bo bimmati ga bawwar kon ihtirame mi bagutugati ada qur'ani timanna me maruwegen allah ga hadrata shedani diya me kalenga harmange hisabu ballave efahu ingeni wanuwa qiyamet duhu huriya insanu swargen imme miha ko narke dan jehniya gowalies timanne biru e bote e timanna kama vedane allahu akbar labayti akhunna akhtum mi ema bekalum nimuma meduga allah ga hadrata danje waguta meduga amala meduga kambodu e wadagen nivi minwaraki එහෙම වීම කොබෑතෝ අලගොන් මෙන් එව්වෙස් ඉන්සානක ෆඛරු එරි බොඩාවේ කිබුර එරුමුගේ හක්කේ කොබෑතෝ අලගොන් මෙන් නම් එහෙන් ඉන්සානුන්ගේ ඈබු කියන් එමිහුන්ගේ ගීබබුණන් එමිහුන්න ලඬෙද්දෙන් කෙස්සෙද්දෙන් එහෙන් මිහුන්නාගෙන් බිසී වමුගේ ෆුර්සතු ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් හකීකි හේලුන් තෙරිය හගීගි විෂ්ණුන් තෙරිය නෆ්සා මෙදුග ෆිකුරු කොෆා එහෙන් මීහෙගේ ඈබු හොදාන වගුතේ නුවාන ලොබෙති අඛුන්නා ennamois algon men je algon menge nafsa ke visnafa algon menge ambidarinna ke visna algon men he mi hunan handan kodden mi handumai kiwe sege terem wakame vis beflo ko hinu kurabwati warabbodu daruse warabbodu warariti daruse dinima ege sababun waragina tawrifa sanage bastakun waran ilmi waran ma molu wahakatake darusga dakkafi nun kon darusege molukamettoti algon men nan allah subhanahu wa ta'ala matin hadumunu wanya algon men gen emburi dairo algon men ge nafsu gahuri abutan islahu kurman algon men nafiya wala nedenya nota azub ko niyan nugane wenya ko bato algon men na wadu nasihatu ge faadae lobeti akhunna ukhtum mi ummatu ge hewla famihun kambadu widuhaki allah subhanahu wa ta'ala ge hadratu ga ajalu jihi gengos ekalang hadratun sawaba daruma nuwata ekalange hippewma hisabu kitaba malik bin dinar rahimahullah warat taqwa ver salihu ilmu eriye ekalega faana meduga vidalwani ekalega faana meduga ilmu eri vidalwani reegadu hataru damu ekalega faanu innavaye ekalega faanuge tumbuli fuluga hippa wagen kamboduwe wadagen vidalwe ya rabb hadwa bodkure vila اے رب قد علمت ساكن الجنة من ساكن النار हम कशवरुंगे बैलाहु देनवड़ा गन्नवै बैलाहु देनवड़ी गन्नवै स्वर्गवंतवेरिन नरकवंतवेरिन फफी अई दारैन मंजिलु मालिकिन मालिक बिन दीनार वनी तनु कोंगो चेगा मालिक बिन दीनार वनी तनु कोंता खोई algon men nan handam veto algon men ge nafsu ani kontaninga to ahala
algon men nan handam veto algon menge nafsu oti etanun jannata jahannama kuren kon gochegga kam visnala ehem be lobeti akhunna akhtun algonduge mi balikashi dhaif nafsa shatiya lobeti izzati muslim akhunna akhtuna handan ko deni man allah tabarak wa taala algon men nan handan ko devva fa basfule يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون إمام بميست كنت يبامي هنگ مدلا تيبامي هنگ دارينا تيبامي هنگ من دنيا حياة من دنيا كاروبار تيبامي هم بزين كراه شكمه تيبامي هم غافل نكرواه شكمه الله جهندمين يكلانجي كتم ومن يكلانجي علوكان غدا كورما يكلانجي حضرة التوبة وما إهم وجنا وما من يفعل ذلك اللهم تنهدان نتيجنا ما يكلانجي ديما تنهدان نتيجنا ما يكلانجي حضرة الدانج هيك هندما نتيجنا ما فأولئك هم الخاسرون دناش إيه جل هلاك واميهنك أي قال هلاك واميهنك وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت كلامك قات مرو أو مج كورين الله موجا هيدا كوي كلام دبي تشين قربانكم هداش هي عمل كوي كلام كتم واش إهني مرو حاضر ومم فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب وقتكم من نفس بس بنانه هدوا بدكور ويلاشي هدوا بدكور ويلاه أدي هندوكول ديوان ديوه أدي تمنى أجلو يتركو ديوان ديوه أدي دوس كول تمنى ديوان ديوه فأصدق تمنى إبا إله كمونغ صدقاكو وأكم من الصالحين هي عملكم ولمتكا لبيتي أخونا أختم مي هيك فلسفي إنه مي هيك بدي جواه كإنه مي الله تبارك وتعالى كلام فلوي إله ألقون من هذا وألقون من متاعه لبي وألقون من النفس دينه وديجموا إله وألقون من هيتكوجه سر فعل كربا بيان كرباني إمام ميستكون نتيابا مي هم الله ذكر غافل نواشة تيابامي هنگه مدلا دارينا تيابامي هنگه دنيا کے کاروبار تيابامي هنگه إله متين هندمان تكوريس نديش إهني إهم وجه نما تيابامي هنگه اللي هلاكوانه أديكي الله موجا هيدكو الله موجا هيدكو هي عملكم هداش إهني كم نفس بس مرو أومون كم نفس بس إدينه حتى وابد كره ويلاه أدي كودا وقت كودا ديوان ديوه كي كورا مبارن مالا نوتا علم فرافوري جيجي تينو جهالا نوتا سيلين كوران نوتا بندم فشافوري دوني نمالا نوتا فشافوري ويفاري كوريا جسالا نوتا دنيا نوني مي اوي ديغو بلين ايه كومبس كهالا نيوما جنن تو نوم اديكي ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب كاري مستقبلك تمنى وقت كل دفار فأصدق وأكون من الصالحين تمنى الدنيا كمي غافل كم قديري ولندو كلافا إبا إله دفا كودا وقت كلوغا الله كموغا هيدكو صالحون تيرين وا وجنة صالحون تيرين ومتكاي أي إدين كمي إكماكو مالا سويتش وقت فايت ويتش أي كلامه وعود كربا فوا وقت أس جهني إيك الله فهنونان الله وحكره ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها إبس نفسك أجل أو من الله هما هلا نفسك إتر مهلة ندبان والله خبير بما تعملون الله دنودي كنوا تباميهم قرآن كنتت تباميهم قرآن كنتت بلوا مي آية معنى تفسير علم ورم بدالوني كل مفرط يندم عند الاحتضار ويسأل طول المدة ولو شيئا يسيرا يستعتب ويستدرك ما فاته دنيا حياتك ميادو ملي بفاوا مدتك مي حياتك مي ديرولمك الله ಗೆ ಮಗುಗ ಫರ್ವಾ ಕುಡಕೊಫಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕು ವೆಸ್ ಮರುಗೆ ವಗುತುಗ ಮರು ಹಾದಿರು ವೀಮ ಇತುರು ಮುದ್ದತು ದೇಂಗೆ ದೇನೆ ಎಗೆ ಮಾನಕಿ ತೆದುವರಿ ಮುಮಿನು ಅಳ ದುನಿಯೆಗೆ ಹೇ ಅಮಲು ಕೊಫ್ಫವ ಅಳ
tawba wa istighfar ko nafsu islahu koffawa nafsu tazkiya koffawa ala ena ayakan nete biruweri kame enen aman kan ebote ekamako Allahu ge hagguga farwa kuda koffawa komme mihaku maru hadiruwa wagutuga ituru muddatan edene ena heo amaluko ena gellunu wagutu ambura hoduma hayhat evagute dennannane Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurbawani وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا كليك فانو انذار كرباشي عذاب أن دوها إبهي قيامة دوها انذار كرباشي يدوهم فيقول الذين ظلموا أن ياورن بناني ربنا أخرنا إلى أجل قريب أن ياورن بناني هدوا بركربي إلهي إترو مهلة الدفانج نجيب دعوتك تمام من إبا إلهك دعوة قبول كراه شيمة ونتبع الرسول هذه رسول التبابا شيمة أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال إكما إبامهم إيجي كورين كي أولوني ميتاني مؤمن نتي أهرمنج مي بارو نتالانا فرات نتي أهرمنج أتوغا ميو كوريرون ميكا إفس بدل نانة أهرمنج كوريرو مكا هتومن نانة أهرمنج بارو فهلان فرات نانة إكماكو حتى إذا جاء أحدهم الموت إمينج غاتا مرو آما إميهم إدينه إترو مهلة دفو عبد الله بن عباس رضي الله عنه كيرتي رسول صلى الله عليه وسلم بدبي بعباس كفانو كداركلهم مي أمته كورم ماتيوري ماك علموري vidalwani من كان له مال يبلغه حج بيت ربه أو تجب عليه فيه زكاة فلم يفعل سأل الرجعة عند الموت لبيت أخم بلوا تباغي أتوغا حج ديوموغ كولدانا كان أوه نديا ميها زكاة واجب وورا مدا هوري إيه زكاة ندي ميها مرو حاضر وغتوغا الله حضرتوغا دنواني إترو مهلة دفهما إينا هتام قرآن دين كينا تواني نماذ قائم نكراميها إينا ما أولا كمبرو هذه كين إينا بس إدينا إترو وغتو دفهما دين كينا تواني إهن إلهي بورتي واجب تكا فروا كودا كرميهم إباميهم إدينا مهلة ميهكو دنواني إيه ابن عباس اتق الله كليك فان الله بيروتي واشي كنت نجه تيواه كوتي ماروجي وغوتوغا ألم مهلت ديفما نوات الدنيا غمبرا فنو ومان إدي دنواني كافرون نونتوي vidalwani وسأتلو عليك قرآنا في ذلك تمنى مواهك تصديق غتوغا الله كلام فلون آيتك يوانا يفوق vidalwani يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتيكم العذاب فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب اسودي آية أيجي مصداقك إبهي الله تبارك وتعالى من دوغا فروا كودكو في كم ميهكو إنا ألون ينبري الدنيا فنوب من إدين لو بيتي أخونا أختون أقول من اسودي ما صالحون تقوى ورين إبيكالون الله حضرتك إمبري دانجه وغوتا أدي إبيكالون نمو مامدو كمبرو يفدان أقول من كمبرو وانجه إهن نون نما أقول من ميادو هين ولا نما أقول من ميادو بيرو نغنى نما أقول من ميادو كمبرو نوانا ما أقول من ميادو أقول من نفس إصلاح كرمان تكا الله أمر كره واجب تكا ركعتين نوانا ما إكلانge حرام كره بدي فاف تكون درو هليوه نوتا توبة وإصلاح وما مسكن نكرانا ما إيجا مانه كي أقول من دنيوي شهوت توغا نوتا جنسي شهوت توغا نوتا كوليورا مجلوغا شهوت تكوغا حد فنالافا اتبني أقول من إدوهان إيوغوتان انتظار نكراتي بيكارو أنغتيلوما غيبا بونوما إهم ميهونغي أبرو نغالوما ميستكونا ಉಂದಗೂ ಕುರುಮ ತುರಾ ಕುರುಂ ಫದ ನೇಗಾಣಿ ಅಮಲು ತೌಗ ಮೀಹೆಗ್ಗೆ ದಿರಿಯೋಳುಂ ಎಕ್ಕೊಂ ಹೇದ ಕೊಲ್ಲಾಣತೋ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗ ಹದ್ರತುಗ ಹುಟ್ಟೆಂಜಿ ಹೇ ವಗುತು ಹಂದಾಂ ವಾಣಮ ಎಕಲಾಂಗೆ ಸುವಾಲು ಕುರವ್ವಾ ಕಂ ಹಂದಾಂ ವಾಣಮ ಎ ನಮೋಸ್ ಹಿತಾಮೈಕಿ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಮಿ ದುನಿಯೆ ಮತೀಗ ಬೋಹಿಯಾವಹಿ ಕಂ ದೆವ್ವ ಆರಾಮು ಫಿನಿ ತಮ್ಮಚ್ಚ ಗೋತಿಗೆದರು ದೆವ್ವ ಮೀರು ಕೊ ಖಾನಾ ದೆವ್ವ
තනවස් දිරුළුන් දෙව්වාෆවා මීහුම් වෙස් ෆර්දු ෆස් නමාදෙන් නුකුරෙවේ මිස්කිතක නුදෙවේ සකෑන් අදා නුකුරෙවේ අමි දරින්ගේ හක්කු අදා නුකුරේ දුනියේග ඉන්තිහාය ෆර්වා කුඩ අදිකෙන් එයායකුගේ මෑ මීහුම් ෆිසාරි ෆොනි ෆිසාරි කිබුරුවරි كينت الله حضرتك هداني لبيت أخونا أختم ألقون من جهتك مفدا غافلك من ونس ديك نوان ألقون من هيلو ما مسك كورنجه إهنون نما ألقون من بس مروجه وقتك مرو حاضر مع الله حضرتهم ألون يدين إتور مهلة دفن نوني دنيا جمبري أنن إهندون ألقون منا من الله إنذار كربانه أو من فرصة نولبين أديكين أي ميها كنا كامياب وقتو එහෙම වීම දුවහුගේ බොඩුකම් හදාන් කො දෙව අල්ලාහ් වහී කුර්බානි ලා යජ්සි ዋලිදුන් අන් වලදිහි වලා මවලූදුන් හුව ජාසින් අන් ዋලිදිහි ෂයි'a ලා යජ්සි ዋලිදුන් අන් වලදිහි වලා මවලූදුන් හුව ජාසින් අන් ዋලිදිහි ෂයි'a එදුවහුන් එවස් මීහකන් ඒනාගේ මෑම්බ ෆෑන්ගේ ෆෑදායි නුවත බප්පේක දරින්ගේ ෆෑදායි නුකුරානේ එබහි qiyamet duwahun evves mihakan anekaku alai nulan hisabuge duwahun evves mihakan anekaku echen nudene adikin evvoreves halu derawana algon menge yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni eduwahun member fan darin na filan duwane darin member fan na filan duwane demo firin ekaku anekaku duko fadane gal lobi veriya ekveriya duko filan dan sawbaki eduhun komme miheka emihege nafsu fiwa henge vesech handane nuwane ehem wima miyadu Allah subhanahu wa taala iman kan algon menge teduerito bala iman kan angal kuram mase kuram algon menge aqida ka evves kala kufra shirka nuwata khurafatuge nubay nurakkale murito bale algon menge aqida saaf kurami algon menge hittawga mu'minunna muslimunna meduga nuba kamen adawatteri kamen dushminu kamen zati hasade mitto bale e saaf kurambi ehni man Allah ga hadratun nudinnawane saafu hitakagen da miha fiyawa Allahu akbar ehmi algon men miedu tawbawe nafsu islah kurambi algon menge hitta saaf kurambi miedu roye finama madama rokannu jehene miedu nafsu hisab ko finama madama ge hisab lui fase hawane ehembe ummatuge ma solihaku vidalwani ebe fulaku erriyaku kirti kurawwan fetti gotan hutta nudumu ebe fulagge ailage mihun kamboduwe ituru solihu be fulaku genaske nasehe devvi tiba kiwe heti roni reganduga re alukan kurumuga busy nuwe roni kivehe Quran kiyawan ninde roni kivehe ye huttanuda vidalwani timanne dang oi datur matin handam waniye timage gochaki kavvalu kamugave tammachaki veligandu kamugave timannage ekuwerin naki fanifaksa kamuga wa wagutu handam waniye eduhuge imtihana meduga birugannaniye hada digu datureke ehnamus hada kuda zaadu kolake kottu kolake atuga oti vidalwani fabaka anikave rom fettevi vidalwani law ya'lamul khalaiq ma yastaqbiluna ghadan ma ladhu bi'aishin abada mistakunange mihum madama baddalu kurangwe waguta meduga handam wanama emihum mi duniyege lazzat emihun nakannu eha warakannu libunihe emihum mi lazzatu kudakoffa akhira bodukuram masekke kurihe lowati akhunna ukhtum ei algon menge iswediya solihun naki bayin ilmuerin vidalwani al imam hasan al basri rahimahullah ekalege faanuge ariha komme wagutaku wadeunas komme iraku ebe fulage ariha ziyarak kurawunas fama huwa illa narun wal qiyamah alifa naraka qiyamet duwas mahshar duwas minum wahake timam men ade nahame ekane gfanu abadu es komme majli he gaves maruge wahak qiyamatuge wahak mahsharuge wahak naraka ge wahake dakkawani ehemve be kalun ha boda nafsu tarbiyat kurevi algon menge majlis taguga maruge wahake nu dekeve algon menge majlis taguga naraka ge biruerikam ge wahaka waram madu
algon menge evun tawga algon menge kofi tawga algon menge hulwashi algon menge finimazan tawga dekeve to hisab kitab ge wah kanum etan tanuga onen foni baasa kenun etan tanuga onnani eta nuhunna miha ge mas keun etan tanuga onnani kommes khabare ge kommes wah ge kommes mihe ge duwas duwalun emi hunge wah ka tawga algon menge warak gina majlis zinat teri kurefa wani efada kankamun dobete akhunna akhtun ehembe algon men gina mi wah ka dakkan jeheni adikiye bay mihun etirad kure miweni sheikha ko abadues dakkani hus biruweri wahake divi rajye ge sheikhunna kan nenge man allah ge rahmata oga terikamu ge wahaka dakka kashe abadus naraka ge wahaka biruweri wahake dakkani no lobete akhunna uktun allah subhanahu taala oga wanta e wahaka dekeve ekalange niyume jannatu ge wahaka dekeve e warab bodu niyumaten ehin namois e ummeedu algon menge hayatu algon men kehiveri kamakavegen nuwane ehme allah tabarak wa taala ekalange rahume ginakamuga vies ekalange kofaya azaba ginan inzar kurabwa fave ehme mu'minun abadu est hagigi mu'min ala wani iman kama ummeedu ge fiya ganda adi kufra nifaqa azaba birueti wa fiya ganda mi defiya ganon ena uduheni ei allah subhanahu wa taala he ummeedu kurinna mois ekalanga azaba kof ekalanga kofaya biru ganna haluga emi wagutu heda quran ehme emi hunge hayan eha baache veriwani lobeti akhunna akhtum algun men tayyar tibmaki to quran algun men ge hajalu handanko annong duha ready wan tayyar wan ki to qurani wara muhim kanta e bohori lobeti akhunna akhtum kawwala ziyara kollava etaga tibi mihunge adada meduga vishnawalava etanuga mustandina faqiru etanuga raisunna mar'us etanuga verinna jabbaru etan tanuga solihunna nikametin etan tanuga huriha bawatige mihun fastanu levi walu levi veliga fanave hanave nimigen gossa etibi nafsa maruge matin handan kotti erum heo amalu kurumuge josh ituruwane erum allah subhanahu wa taala ya tibaye detere gonna gulum warugadawane erum allah subhanahu wa taala ga hadrat dan heo amalu kurang algon men hivwaru libene erun algon menge kibagawa aniya veri kamuge sifa egen duruheliman handan onnane erun mistakunna vememunda aniyain maafan eden handan wan erun darani adako aniya veri kan radduko mistakunna geldun den kuffa hori kantataku maafan edeveni erun mi duniyega mistakunge hisabu kanda saafu koggen allah ga hadrat deveni ehme man nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith ko rabbawani أكثروا ذكر هادم اللذات تيباميون جنان هندم كوراش تيباميون جنان هندم كوراش هادم اللذات من الدنيا كهيفري كان فنا كلاج من الدنيا لذة من الدنيا وفاوري كان هتم كوراج من الدنيا غافل كان كندالان إتش الموت مرو حساب الله سبحانه وتعالى دفانتي algon men kambodu wancheni algon men ghafil wefa waniko algon men shahwat tugga gharaq we gellifa waniko miyanna ramadan mas ama tauba wan tibba kulliyaka mar hadir we danati lobeti akhunna akhtum ehme tauba wuma mustaqbaluga date kanda naalubba miharu tauba wada gannawa miharu istighfar kurabba miharu allah dannawa kalanga abadu assawa wodi gannawa ballawa wodi gannawa algon men kambodu wambi algon men haram ge terega drug ga mastuwa echihiga nuwata qatulu kurumuga leohorumuga mihunge aburna galumuga mihunge mudakewumuga mihunna gellun dinumuga muflisek gotuga mi duniya du kuran jehidanati ehme man nabiya sallallahu alaihi wasallam indar kurevi maruge wagutu astana tive saafuwegen hunnan kitam mihun to maruge wagutuga kassala fawani al imam tabari rahimahullah vidalwani mihegge gata maru hazir wumun enage ahlu baytun ene la ilaha illallah talqin koddi
ene maru handan ene Allah subhanahu wa ta'ala ge kawantakan emme fahu kalimai ke la ilaha illallah weto bala masike kodini talqin kodini e emme fahu ge kalimai ke la ilaha illallah wejjena mai jannatu ge ahlu weri ekamako mudalu ge haqqu adanuko Allah ge haqqun ene ge mudaveri kan ene ghafil kuffa hur mihe marumati ge ene la ilaha illallah nukiyunu adi kien ena wasiya kuramundi ene ge mudalan hadana gotuge wahaka ibn kathir vidalwani ra mastuwa ichihige deal kura mihe egotuga haya vet kuramundi mihe gata kulliye kam maru hadiruyi ebe mihun ene ya la ilaha illallah ladini eh namoes ene ka la ilaha illallah nukiyunu ena evagutuga maruge vein handan nit kurumattaka ena beenugi mastuwa ichihi ekaman edi ena edemun danikon ena maruwegen diyai adives ibn al-qayyim rahimahullah namadu ala mihege wahaka vidalui emihage gata maru hadiruwi hinduga enage ahulu werin enage gatuga ti mihun ene la ilaha illallah kiya tauba man hadan koddem fishima ena goa hale lawagam fabuni timanna emo shahada kiyame namo timanna kevves manfain nukure sawaki timanna duha ko isman Allah ka ikhlas ter kama ko sajida nukurame timanna kalang haqq wa dai nukurame namaz nukurame himma timanna ka ekiyan ulunas ege faida manfain nukure heo halatu ga bege maru Allah ge bege qur'an gende vi mihum ba waru mi ummatu ge ma khalifain ma mativeri sahabin adi ege fahunga solihun eba mihun Allah heo maruge nasib devvi lobo ete akhunna waqtun ki vegen ei eba mihun hayatu ge duwasaruga gadu salamatun tibiruga e marumatin hadan kurima Allah ge hadrata danje he waguta me dukam boduwe ekan hadan kurima eba mihun nafsu tazkiya kuram mase kurima tauba man abadwes tauba mati istighfar kurum mati he amal kurum matiga masek kurima Allah wa tawfiq devvi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu vidalwani Tabuk hanguramaage Tabuk gos reganduge errege nidiga timanne dambaru hele unu iruga kulleka timanne balale uni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kale faanu ge tammati fulu ganete Abu Bakr ge faanu kale faanu ge tammati dan kolu ganete Umar radhiyallahu anhu kale faanu ge tammati kolu ganete timanna wagutum wadagen ebe kalunge tammati ge ajjas salime kiha irukuto ebe fulun he fulu lavvagen tammati du kurabwa fami wani alliruga tammati finiko shehuri gamana ki kitam meire vejje be kalu nukume ulubata wagutun timanna beera khayma en beera nukume balaliruga lashkaruge ek kolegga maskaruge ek kolegga ebo fene kuda kuda ayye timanna idimalan avaswegen diya iruga mayyita ku kafun koffa walu tayyar kureveni lahadu tayyar kureveni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam es sahabi befula ಫಸ್ತಾನು ಲೆವ್ವು ಮಟ್ಟಕ ವಳು ತೆರಂಗ ಎರಿ ವಡಾಗೆ ವಳು ತಯ್ಯಾರು ಕುರವ್ವನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಎಫ್ಫೋಗ ಎಕಲೇಗ ವಾಣು ವಿದಾಳುವನಿ ತಿಮಾಮೆಂಗ ಅಖಾ ದಿಕ್ಕೊಲ್ಲಾಶೆ ಎಫ್ಫೋ ಎಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅಪ್ಪುಳು ಎಕಲೇಗ ವಾಣು ಫಸ್ತಾನು ಲವ್ವನಿ ಎಫ್ಫೋಗ ವಳು ಅರ ವಡಾಗೆ ಮ್ಯಾಂಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಗೆ ಹದರತ ದೇಂಗ್ ಉಫುಲ್ಲವ ವಿದಾಳುವನಿ ದುಆ ಕುರವ್ವನಿ ಹದ್ದವಾ ಬಡು ಕುರವ್ವಿ ಇಲಾಹ ಇಬ ಇಲಾಹುಗೆ ಮಿ ಹಳಾಯ ಮೆದುಗ timan kalege faanu haviru kuri irossigen diyeruga timan kalege faanu huri ufalunne timan kalege faanu ruhi wadaagenne ve hunnevi mi alaya iba ilah ruhi wadigam bandeve haddawa badu kurve ilah mi alage daraja mativeri kurabwan deve haddawa badu kurve ilah mi alaya jannatul firdaus ge jaga devwane he dua fle kur Abdullah ibn Mas'ud wilanoni mi kombe kalettoy e kalege faanu jawab gabunoni tibage akhdhul bijadain ಇರಾಕೊಳಗೆ ವಗುತೆಗ್ಗ ಅವಹಾರವಿಯೆ ಪುರಾಣ ದೂಕುರಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಇಬ್ನ್ ಮಸೂದ್ ವಿದಾಳುಯಿ ವಲ್ಲಾಹಿ ತಿಮಣ್ಣ ಹಿತಂಗೆರಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗಂದಿ ತಿಮಣ್ಣ ಹಿತಂಗೆರಿಯೆ ಏಯ್ ತಿಮಣ್ಣ ಕಮುಗ ಮಯ್ಯಿತಾಯಿ ತಿಮಣ್ಣ ಕಮುಗ ವಾಣೆ ನಮೆ ಕುಂಫದ ನಸೀಬು ವೆರಿಯತ್ತೋ ಮೈ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಬೆ ಫುಳೆಗೆ ಇಮಾನ್ ಕಮ ಸೋಲಿ ಅಮಲ ಮೆಹದುಗ ರುಹಿ ವಡಾಗೆ ವೆಚ್ಚಿಯ ಏಯ್ ಕಾಮಯಾಬ್ ಮೀಹೆ Amir bin Zaid kiyunu taqwa veri solih ge waha tibe fulun adosawan kannenge algondu warag ginang algondu ge nafsan akhunnan ukhtunnan khandan koddem bay munasabet tawga war solih taqwa veri be fulek alas kam fuluga miskita nudeve ka halategga ganduwaruga ishinde innan jehuni namad wagutwire kalege faanuge bodeti darin ekalege faanuga arihuga tibbe vidalu itimanna miskita gendash
ekaleeg fanuge darin vidalwani bappae bappa baiye men Allah miskita da nujassava e taklif nujassava balimi heketi e haqiqate e balimi hada kan nujiheme ekamus kofais kurve vidalwi mi bunino timanna miskita gendare timanna bangige adu e baive timanna ge hisutta salamatu ne miri timanna miskita gendare timanna ge ga namaz nu kurve ekudin bappage mi eduma de darin de faratuga atlafi koggenge bappage fampulu damaf miskita gendevi ravi vidalwani namadu nimunu iruga Amir bin Zaid rahimahullah emme fahura kotuge fahu sajidaga diegota tedu vadanu ganna Allah subhanahu wa ta'ala الصالح على فرانا جندوي سجداء مسكتو إمام ويداروا كمغاوي معامر ورجنان كرا دعائك اللهم ارزقني ميتة حسنة هدوا بدكر من إله ميلايا ريت مارد دبان دب تمام من سؤال كرامي عامر كباتو ريت مركي ويداروا ريت مركي تبا الله سبحانه وتعالى كتمه هي عمل قرانيكو من الله تبارك فرانا جنديومه نماذ قرانيكو زكاة صدقة قرانيكو قرآن تلاوة قرانيكو هي عمل جهوتا ما بفعل إحسان ترومك تريه قولانيكو تبارك عم بدارين حق أدا كرمك تريه قولانيكو إهن إنسان حق أدا كرمك تريه قولانيكو هي عمل جماتي قولانيكو هي عمل كدمال دتر قرانيكو توبة يا دمال توبة ومجه إخلاص تري نيتوغا توبة ومتكا صالح بايكاكوغا ديرو ولم وجن دتر كرمون ديا أنيا وري نبان ولفا ميها كو مغمتي غمروي الله سبحانه وتعالى ميها गे توبة قبول كربي كها اوغاونت إلهتو دن كي وتو ألغون من تريغا ميهم هينولا غافل كموغا فاو كرمتيغا توبة نوي نماذ النارا مسكتا كاري نوي الله سبحانه وتعالى كتا نوي ولني دن كيف وجنتو ألغون من ميستكونغ حق أدا نكم مي ولني إفدا حالتك مروة وجنا مكين التواني من النبي صلى الله عليه وسلم إنذار كربي تمن كليغ فانوغ أمتوغ إمني كمتي ميها يكي كوباك هنگه هي الصحابة كانوا بدالوني هنا قاتوغ دينار الدرهم رفيع فاسا فوچن ميها تمن من دكي غوتون إمني كمتي ميها كي حديث كربي إيكي نونة تمن كليغ فانوغ أمتوغ إمني كمتي ميها كي تمن كليغ فانوغ أمتوغ إمني كمتي ميها كي نماذا زكاة صدقاة روديا أديوس هيو عملت باور كرامي هنگي كمكو قيام الدهن الله حضرت الداني قد ضرب هذا إن ميه جاء جهافا وسفك دم هذا ميوني ميه ليه أهروافا ميوني ميه أبرو نقالافا ميوني ميه كان أنيا وريفا ميوني ميه كان جلن ديفا هندون الله تبارك وتعالى ميهونගේ අලුතකුන්ගේ හක්කුග ෆයිසලා කුරබ්වාන දුනිය මතින් මීහක මාෆ් නොහෝදාවා කොම්මෙ මීහකෝ ඒග බදලු ඛියාමෙ දුහුන් දෙන්චි හේනේ අදිකේ අල්ලාහ් තබාරක ව තාලා එමීහගේ හක්කු හෝදන් ගන්න එම්මෙන් හාසිර් කුරබ්වාෆා ඒනාගේ සවාබ ධර්මය හේව අමලු තන් එමීහුන්ගේ මෙදුග බස්සවානේ ඒගෙන් එබෑ මීහුන්ගේ හක්කු නුකෙන්ඩිජ්ජේ නම එබෑ මීහුන්ගේ ෆාෆතන් මිමිහාගේ බොල ජස්සවාෆා එන නරකෙන් ඉල්ලවා ලබ්වානේ අගොන් මෙන් ඉතිරේග කිතම් මීහුන්තෝ බේරු ෆුෂන් ඊමාන් කම ඉස්ලාම් කන් එමිහුන්ගේ ෆෙනේ වර රීති බහුම් වාහක දක්කා වර රීති මූනායකුග දිරිඋලේ එකමකු එබෑ මීහු නමාදු වෙස් කුරේ සදකා වෙස් දී හේ වාහක වෙස් දක්කා නම වෙස් අනියා වෙරිකමුග ඉන්තිහා أنيا وريكم غورم مكرو وري أديكي إفدا حالة جايميهم جاتا مروة توجنما كم مون التو دكاني قيام الدهون لبويتي أخونا أختم إدوها هكون دينار الدرهم جا منفع نكرا دوا سهم بما إدوها هم متي هم يكني الله سبحانه وتعالى حضرة حق جزاء لبون تباغي حساب فري هم يكلان دبون الإمام ترمذي رحمه الله روا كربني عثمان غفان ودالوني من نبي حديث كربيه إن القبر أول منازل الآخرة قبرك آخرتك إم فرتما مرحلة
e marhala najatu libijje nama ege fahun annangu marhala faseha we fadui wane wa illam yanju minhu ekamako e marhala salam wajmiha fama ba'dahu ashad den annangu ba ma bodu fa birweriye ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabe kalna handuma ko devani algon men handan ko devani teba mi hum du'a kurashe dannaware ista'idhu billahi min adhabil qabr qabr ga adhabun dinnevun edi Allah dannawashe ashabe kalun du'a kurabi na'udhu billahi min adhabil qabr labati akhunna waqtu du'a kuramba na'udhu billahi min adhabil qabr a'udhu billahi min adhabil qabr Allah subhanahu wa ta'ala qabruge adhabun salamat kurabashe ehni qabruga man Allahu ena hisab ballawan eyenage daturu feshuni ehinduga Allah subhanahu wa ta'ala ge kiyaman terikama khilafa ekalaange kiyamanga tumga farwa kuda miha miskita diumga farwa kuda miha haqqudan ada kurumga farwa kuda miha ene bunevene kunta batiyan fi ta'ati Allah tiba duniyega Allah kiyamanga tumga kanne mihe keti ehemvima tiba sariyan fi ma'siyati Allah di fafatakan araga tumga awas mihe keti ehemvima tiba ya miyadu kavvaluga oti e birueri kama namankame mu'minunna ege idikolu jawab devene tibaye ki duniyamatiga Allah subhanahu wa ta'ala kuttamman avasvi mihe wudu kuruma tohiruma miskita diuman alukan kuruma heukandatta gabaveruma avasve gammihe nubakandattakum fasjahunu mihe nubakandatta nukongolunu mihe adi tauba wa istighfar go heukan kurimi hinge miha bunevene farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im فروح وريحان وجنة نعيم اتنوغا افاوري كما معاملا ميا ميروها نعمة فرقم وجنة تبايا غتي من الله نفسا غنغوان يا ايتها النفس المطمئنة هنغم جهيكم وافاوري نفساي ارجعي الى ربك راضية مرضية تباغي ربك حضرة الداشي وفلم فوليكم وحالوغا فدخلي في عبادي ودخلي جنتي إباي إلهه تمن إلهه أرتكونge ترى بناشة تقوى ورسولهونge لستوغا تباغ نانge بوته تبان إلهه جنة تبا بناشة لستوغا تباغ نانge بوته دعائك الله سبحانه وتعالى ألغن رشاتي مها لوبيتي أخونا أختنا ألغن منge ممبر فان ألغن منge بند بفامي هنا ألغن منge أمبدارين ألغن منge إمها أخونا أختنا تدمك دكوا هداية دكم دعائك الله سبحانه وتعالى مواهك دكا ميها قفافة فسوا ميها الرحمة اللبون دعائك الله سبحانه وتعالى تيمها لبيت أخونا أختنا ألغن من إمي مجلسك حاضر وإمها أخونا أختنا مجليهوك موضوعنا سيهن إلهي بس فلتا كانوا لعدوه درنا غاتم حاضر وتي بإمها لبيت أخونا أختنا فافا فسوا ألغن من إمنا دي دنيا باج بريكن دبون ألغن منكي هو صالح نممكن دنيا نمي الله سبحانه وتعالى حضرة أفاور خبر لبي ميهم كمغالبون الله سبحانه وتعالى ألغن من فافا فسوا رحمة الله شيء آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.